Karbi Anglong hempi di furong supi kasa studio malong suri hinira ingkora ke thomaning kana farman pinipen Kechengsi Angdeng Greenfield Karbi Anglong League football kapathu kapangcheng ponabirta nangle Difu kasa stadium along Greenfield Karbi Anglong pen patir piponsi Kalitang Gandhiram timung lapen Kalitang Sunaram terang chiki momen pen Kechengsi Angdeng football league kipitupong Kechengsi Angdeng Football League Kangpu Ponalong, Aluhi Sarpo Aman Pen, Karbi Anglong Autonomous Council EM Amor Singh Piso, EM Rite Singhi, MSc Johnny Timong Lapen MSc Barin, Ram Singh Timong Pen Chenglo, Kalitang Gandhiram Timong Lapen Kalitang Sunaram Teranga Hemasor Lapen, Adona Radatung Chitongdo. Kapathu Kecheng Arni Hills United FC Lapen Cleared Up FC Atumang Bongsi, Kapathu Pangcheng Pondo. Sa stadium along football tournament ki pipon ku let Gandhiram timung la pendet Suniram timung memorial so kemisen ang thek si litum Karbi Anglong along sports culture ilitum CM ke hai Dr. Tuluram Ronghang alangli hodai tening jewer je Karbi Anglong along sports culture ko son si litum paprang nunjima bang adim so la si pini dak Karbi Anglong along a club do understand nang cepati dun la si ilitum kebang jiarni bang ke thekdam je Karbi Anglong samai sports ke bang adim son bang ke ilitum ta mesen si theklong ji asi pini da Karbi Anglong sports association pen samai alang litum menang deng ponlo la pen menang claim ponlo la si ni litum Karbi Anglong autonomous council team Karbi Anglong CM ke Japon nilitum hodai kai keta sports culture along nitum ke support dunji lapen BDC re pen danglok kupima jakong perang kadug mesita melo nilitum kaiketa cerabdun berji nasi labangsu ilitum kadok kapeta chinelo iditum CM sa Dr. Turiram Ronghang alang liga ja semet per penne sports afan helabang ilitum cementeno dai nasi hel kadok biyong si itum cementeno bolon tangte ilitum oke pranjong si me ponlo pulo tangte Karbi Anglong ajat bepar behahin sitame cutikia hin sitame ke Charlie ahin sitame ilitum paprang pon lapen ke Karbi Anglong autonomous council ititum ASEAN sar bangke kaike mata theklong hel bang ada prang beno exercise lo ani kan samlo de badminton lo kadok eta chini lo jong he kamle ong busame labang so ame thanga size tho phan labang ke apor chipi la sika dok visa pinang an ayut tungke CM sar long chari dun pen la son si apor chipi pon la pen ning the tip ladak di puching tour chot ke chok che 26 consensi sitame lason thetan sports complex donai pusi 26 a consensia long ta 10 crore labang son afi labang selam pon lasi ilitum Karbi Anglong ayu datum seme ke paprang dunia phan keching tour dunia phan sports ahin sitame nili thek onno ela ini ke actually ke laso ke pathu mang ke Greenfield soccer ahin besi organize lo kasapen cerap se aso ke pathu bang cepati bang padu pono lapen aso ke pathu ke padu pono long ke hai lapen duntu ke hai mana champion pen first runner up laso nong kibi pondo 1 lakh lapen 70,000 asi laso nong bangke in loving memory of Gandhiram timung lapen Sunaram terang asi Gandhiram timung pumangan nili tuma family lo nili tuma punu lo asi alangli bangke Karbi student association KSA founder lo palaso hut Protap Togbi lapen Gandhiram timung lapen Sunaram terang la alang ake hai bangatom ta KSA founder lo pasti la pendet alang li Gandhiram timung kaprek anatuta ilitum ining sikimo nangya fondo song bong pen alang li ke MLA ta abari MLA ta lo lapen Assam long ta minister lokulas puta lang li si founder lo
Lasi dipu baru-baru Durga Mandir ta alang li si founder plus president lah alang li. Lasi Assam Sports Council pula suka Assam Sports nong Assam Sports Association pu mate. Assam Sports Council pu hala so akai hota alang li ke Assam long pen All India la kapathu ke kadok we la so team leader lu alang li si team manager ulu alang si kejar pon bang lo. Asi lah alang li ke claim ke dam do la penile tum non ala puluni reng bahamasram puta alang li tum si ke pang ni kang ke pathir te kang tum lo la pen ke la pen di do lang alang li ke claim ke dam hedi penang ke claim te kang do lai ili tum non ili tum ating no bak tifu sitame la high school pemne ki kim te kang do me thang jong jung ajak kom ben ki kim te kang school ta do Sangkardev Sisu Nikiton produk di format ado lapen along kaprek karbing long kang dala so bang non padu ponbong do bom lo kaprek hala so ahut ke alang le ganeram timung si pangceng te kang lo Sangkardev Sisu Nikiton po school amata lapen ala adun thu alang li ta kese founder lo Sunaram terang tu alang li ta kese founder lo lapen hako ahut la Karbi Anglong Meghalaya pen Chenglok adawe Assam pen cekak po hemprek dopo po hemprek ke hang along si hala so da song do si ke APHLC po hai si hala so founder member lo Sunaram terang po alang li ke haita la si alang li hello first Karbi vocational institution kang kucheng lo first and last lo alang li putikang lo non puta kaprek ya pu pelang laso dim long vocational typing la penceng lo penang dak woreng war sai long lo Karbi Anglong adang on non la sakuri ke klamatum hai latum ke ladak Karbi Anglong vocational institution certificate pasi alang le tum woreng war sai long lo lasi lahai alang le ke klem kondo lasi aku eli tum along hala so ke school pinita do go boys high school ponchalo lasi hala so high school anwet lo lasi Karbi Anglong owe kimi tum kecali adim kesiksak do se hala suta la Don Bosco pu non nang tum kadawe thelong non ke Don Bosco higher secondary do lo Don Bosco college do lo lasi ho so ke Don Bosco school lasi hala so Don Bosco school ta founder member lo alang ni ta hala so Don Bosco pang penikan thom doji ikan thom doji la penikan thom bong pen koloso team se running 2 times winner ma halang ang tumangke trophy with another 5 lakhs rupees latum anong long ponji cash money 5 lakhs pang ponji la 3 years ang running 2 times sabang hai kon la so bang ke nong eko kaprek long ponji la si pining ke cheng lo second third an doji la si third an opote kang ton lo tim kon si don ke ni tim alam bang chini dun setame ne punang pachini bharbel nang pachini bang inkora pri pusinang pachini